Wy'n deall. Ie. Dim pwynt dechrau tynnu a plethu'r hynna. So na, mae'r Gymdeithas Gymraeg wedi rhyddhau tyma bach a gweud dibynnu ar y patrwm o'r poni paratowch e fel I siwto yr un dosbarth. penodol. Ie. Cerdded am y tro diwetha. Y beirniad Clive Morse. Cymeryd tyma bach o amser I gael gymaru yr anifeiliaid I gyd. Clive Morse fyny yn y te coch. Di bod yn aelod o'r Gymdeithas y Bridiau Cymreig ers hanner can mlynedd. Odi. Wedi difyr iawn wedi beirniadu'r adran B yn 1988. 88, ie. Dyna fe. Yn y sioe fan hyn. Odi, as dwi'n cofio fe roiodd ryw gaseg fach Downland yn Bencampwr Pyrni. Clive yn hoff iawn o gwad Mrs Cuff Brydfa. Enwog iawn Downland. Fel o ti'n gweud, yn y 60au ddechreuodd Clive Morse I fridio o ddifri, ynddo fe? Ie. Mae Clive wedi bod mewn ar adran B ar diddordeb yn yr rhanfryd o dechrau I fod yn deg iddo fe. I ni'n dechrau gweld Clive yn tynnu rhai mewn. I ni'n newydd weld Cupid Hill Caprice. Ian Pritchard Simmons, ie, wrth gwrs, wrth y march Lowland Sensation, ac allan o Cupid Hill, Mystic Maid of Martell. Fe enillodd hon mae blwyddyn diwetha, a fe'n is Bencampwr o'r adran. So mae'n cael siawns I fynd am y goron ato, ond ar hyn o bryd yn ennill y dosbarth cynta o'r cesig gwag neu adfarch o dan 148 cm. Mae wedi cael nhw mewn ar y pwl ddwetha, ond wrth gwrs does dim ryban wedi yn ei dwylo hi to. Dim eto. Yn yr ail safle King Fi'n Onco. Richard Hall yn berchen. Twilight Celebrity y march. Mae hwnna'n geffiol rhanfryd siow poni bach enwog iawn. Llwyddiannus a King Fi'n Curtain Call yw'r gaseg. Yn drydydd wedyn ni. Little Byram Dunn Edition I Mrs Grundy. Wedi magu gan Mrs Grundy. Tad Henley Down finale ac allan o Little Byram Hermione Granger. A Little Byram Hermione Granger yn digwydd bod ar werth. Dyna'r tri cynta ar hyn o bryd ar diwedd y beirniadu, ond dyw'r beirniad ddim cweit wedi rhoi'r rhibannau to. Mae'r het dal ymlaen. Mae'r het I ffwrdd sy'n dangos bod na benderfyniad ac mae'r hosglwm a'r garden goch wedi cael ei roi allan a llon gyfarchiad mowr iawn I Cupid Hill Caprice eiddo I Mrs Anne Pritchard Simmons yn ennill dosbarth y geseg gwag neu adfeirch ifanc yn nghategori yr rhanfryd Cymreig. Ar ei ffordd to, is Bencampwr, yr adran yr cyffyle rhanfryd blwyddyn diwetha. Ac wedi ennill y dosbarth, eto am yr ail waith, a'r cam cynta I fynd nôl I gystadlu am y Bencampwriaeth. Hwni a eiffi un cam yn well blwyddyn hyn. Fe gewn ni weld mewn dim amser o gwbl. A'r un sy'n dangos yn weddol ifanc, fi'n credu? Odi, merch Mrs Pritchard Simmons yw hon, oedd hi'n cystadlu tu flaen I ni yn yr handlers ifanc prynawn do I drial cofio fe nath hi digon da, mor ceffil yn neud yn well heddi. In third place is 1648. Mrs. S.M. Grundy
Mrs. Jane Edwards, George Hopperman, Pearl Quinn. In fifth place was 1655. Holl bwysig gael y lluniau. Robin Williams, Model Lane Leah. And in sixth place was 1662. Ond mae chi olygfa hyfryd. Dyma ni Jess Pritchard Simmons yn arwain Cupid Hill Caprice, enillydd dosbarth y gasau gwag neu adfyrch dros Beder O'd yn adran yr Rhanfryd Cymreig. Jess yn ferch i'r perchenog Mrs Anne Pritchard Simmons, felly mae'n siŵr fedd teulu fydden nhw wrth I bodd gyda'r canlyniad.